Үтүө күнүнэн. Аляскаҕа көрсүһүү ити төһө даҕаны бүтэһик туочука туруорбатаҕын иһин, Украинаҕа эйэ диэки улахан хардыы оҥоһулунна диэн сыаналыыбын. Ааспыкка эппитим курдук, эйэлээх кэпсэтии укулаата уурулунна. Арҕааҥҥа бэчээккэ ити укулааты сир аннынан билбит курдук суруйбуттар, хайдах буолуохтааҕын. Ол курдук Рейтер суруйарынан үһү домох да курдук буоллар маннык диэбиттэр. Уот эйэ дуогабара баттаныар диэри тохтообот. Аны туран Киев Донбасстан ДНР уонна ылынар сириттэн сэриитин таһаарыахтаах диэбиттэр. Оччотугар Арассыыйа армията Херсонскай уонна Запорожскай уобаластар ити барытыгар хаалбытыгар биһиги дураһыйбаппыт диэн буолар. Эппитим курдук кыраныыссабыт итиннэ Днепр өрүһүнэн буолара табыгастаах курдук. Аны Крымы Арассыыйа киэнинэн бу арҕааҥҥылар билиниэхтээхтэр уонна сорох санкциялары устуохтаахтар. Аны туран Украина НАТО-ҕа киирбэт уонна нуучча тылыгар били официальнай статус биэриэхтээх. Путин прессаҕа эппитин ыллахха, Украина куттала суох буолуутугар ким эрэ холобур ону мэктиэлиирин биһиги Россия утарбаппыт. Ол эрэн ол хайдах буолуохтааҕа, ким хайдах мэктиэлэниэхтээҕэ билигин да биллибэт. Дьэ бу маны ылыннахтарына, сөбүлэһии буоллаҕына уот биирдэ тохтуохтаах. Европалар даҕаны, Зеленскэй даҕаны маҥнай уоту тохтотон баран биирдэ кэпсэтиэҕиҥ дииллэр. Уот тохтоото даҕаны киирсии тоҥор. Ол эрэн ити көрдүгэннии ыһытан биһигини биһи кыахпытын өһүлэр кыахтаах. Хаһан баарар уонна уот күөдьүйүөн сөп. Ол иһин биһиги Россия Путин үйэлээх эйэни ситиһэ сатыыбыт. Кыах баарын тухары бу анараалары ол иһин ити сэрии толоонугар ыган иһэбит, ыксатабыт. Биитэр билигин эйэлэһиҥ, биитэр барытын сыыйа ылыахпыт диэн куттуубут. Аляскаҕа саммит биһиэхэ биир үтүө түмүгүнэн Трамп билиҥҥитэ ити биһиги этиибитин ылыммыт курдук, маҥнай сөбүлэһиҥ, онтон уот тохтуохтаах диэни. Аны эбии санкциялыах буолан куттаабыта, ол билигин тохтоон турар курдук. Инньэ дипломатия өттүнэн биһиги табылынныбыт диэххэ сөп, арҕааҥҥы бэчээт даҕаны ону билинэр эбит. Испания «Эль Паис» диэн хаһыата быһаччы Путин кыайда диэн суруйбут. Немецтэр Der Spiegelлэрэ Трамп табыллыбатах миссията диэбиттэр. Вашингтон Пост Путиннаах Трамп көрсүһүүлэрэ катастрофа буолбатар даҕаны Америка хотторуута буолла диэн суруйбуттар. Сорохтор кыһыл дорожканнан көрсүбүттэрин ити Трамп массыынатынан Путины кытта бииргэ айаннаабытын барытын сыаналаан бараннар Россия изоляцията бүттэ диэн суруйбуттар. Эрдэттэн биллэн турар быһа эппэппит, Трамп хайдах уутун ханан турарыттан тутулуктаах киһи. Бүгүн Зеленскэйдиин көрсүөхтээх Трамп Европалар ити кэтэх Европалар кэтэхпиттэн өйүүллэр диэн бу Зеленскэй тиэрэ-маара көрүөн сөп. Кини харыс даҕаны сири халбарыйбаппыт диэн эмиэ тылласпыт дииллэр. Ол иһин Зеленскэй бу көмөлөһүннэрээри көрсүһүүгэ сорох-сорох Европа тойотторун сиэтэн илдьибит. Бу дьон тиийэн Трамп санаатын тиэрэ эргитиэхтэрин эмиэ сөп. Биитэр Америка президенэ эр киһи биир тыллаах диэн баран ити хэниир европеецтарын хаба хаҥарыан сөп. Оччотугар дьэ хайдах буолалларын сотору биһи билэн-көрөн иһиэхпит, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.